Muy a todo, ¿cómo estás? Hoy vamos a aprender cómo hacer esta cosita de aquí. Esto es la manada, la chamache. Es una botella de cosas de que no sé qué más cosas. Y vamos a aprender cómo hacerlo. Nada más necesitamos cómo hacer esta hermosidad. Ángel, ¿cómo hacer esta hermosidad? Pues ya necesitas los siguientes materiales. Necesitas, como aquí estoy poniendo, ladrillos de piedra, nadista, cualquier flor, yo por ejemplo esta, que es la que más me gusta. Necesitas un lechero y podemos hacer esta monstruosidad. Y lo último, esto. Daniel, ven acá. Lo único que tienes que hacer es hacer esto. Daniel. Rompemos esto y esto. Si lo tienes tú, no sé si tú lo vas a tener, no sé. Solo que no es todo. Vamos a hacerlo más grande que eso. Rompemos aquí. Daniel. Rompemos aquí. Espera, volvemos ahorita. Bueno, sí, está bien así, ahora está bien así. Pensaba que estaba mal, pero está bien así. Hacemos esto. Ponemos esto así. Le vamos a hacer así. Después ponemos así el cristal. Así, si ustedes lo quieren poner arriba, pónganlo. Para que sea más hermoso. Yo, porque quiero que sea más realista, pues lo voy a dejar así, sin arriba. Después aquí arriba ponen esto y ponen esto y ya. Y ahí pues lo último que necesitamos es pues, esto y esto pones esto aquí y bueno, si usted quiere poner el verde. Necesito, se está quemando, no sé si se quema y si se quema. Pues ya no se puede poner ahí porque se quema, no sé por qué. Se quema. Pues ya se quemó y ya se quemó. Y ya, así, espero que les haya gustado. Adiós.